Lord, we want to thank you for this morning, for the gift of life, and for the opportunity to meet and study your word. Pray for the presence of the Holy Spirit to guide us into all truth. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Welcome, everyone. Siyamkela ke wonke umuntu. We had a wonderful time at camp. Sibe nexesha elimnandi kakhulu ekhempini. I want to encourage everyone to start saving for next year. Ndifuna ukhuthaza wonke umuntu ukuba beqalisa kwangoku ebeka imali for unyaka ozayo. Since we meet once a week, once a year together, Kuba ke sidibana kube kanye nje kuphela ngonyaka sisonke. I think we should make every effort. Simele uba ke sithathe uxanduva senze unako nako. I understand that the camp was not at a good time for most people. Ndiyaqonda ke into yoba abanye bethu abaninzi abakwazanga ngoba ixesha eli ibingelo xesha ebelibalungele. But I hope December will work for 2026. Ndinethemba kuba 2026 sakwazi ukuba sidibane kungoDisemba. So that as many people as possible can attend. Kwenzela into yoba bebaninzi kangangoko abantu abanokwazi ukuphumelela. One of the things that came out in the camp Enye ke izinto ethe yavela phaya ekhempini was the importance of understanding the basic interpretations of prophecy. Yeah, I don't know, I'm kicked off for a while. Can you just come again, Daddy? One of the important things that came up on the camp Was the importance of understanding the books of Daniel and Revelation. bekuvele ke ukubaluleka kokuba siziqonde kakuhle incwadi zezityhilelo nencwadi kaDaniel. If you do not have a basic understanding of those two books, Phofu ke ukungabi naso isiseko esisiso sokuqonda ezaa ncwadi zombini, it will become very difficult for you to follow the current studies. kungakwenza into yokuba kube nzima kakhulu ukuziqonda izifundo eziqhutywayo njengangoku. So we did the right thing by having these foundational studies. Ubona iyabonakala ukuba senze into efanelekileyo ngokuba siqale sifunde ezi zifundo zisisiseko. I'm just not sure if people have really been following since we started with Daniel chapter 1. Andiqiniseke noba abantu ke bebesoloko belandela na oko sithe saqala ngoDaniel chapter 1. Now we are in chapter 11. Ngoku siku-chapter 11. We've covered a lot of ground. Ninzi ke into esele siyifundile. And the studies that Elder Paminda and Curtis did at the camp Izifundo ke abebezenza u-Elder Paminda no-Curtis phaya ekhempini would not be easy to follow if you didn't have a basic Adventist understanding. bengeke kube lula ukuba uziqonde ukuba ngaba awunaso esi siseko sezi zifundo ezimalunga nokubuya kwesibini kaYesu. So I encourage you all to go back to the material. It's posted on YouTube and the documents are on the Zoom platform. Ndiyakukhuthaza ke into yoba siphinde kwakhona siyozijonga ezi zifundo zikhona kuYouTube, kwi-Zoom platform yethu. And then now we're going to just continue with where we stopped. Ngoku ke siyaqhubeka sithatha apho besiyeke khona. The last time was the Sabbath before the camp, and Milton was assisting us in facilitating the study. Sigqibele ke kwisabatha yokugqibela phambi ngoba siye ekhempini, uMilton nguye oqhuba isifundo. We went as far as Daniel 11, verse 36. Siye sawuthi ngqi ke ngoDaniel 11 uverse 36. So give me a moment to share my document and then we proceed. Ndiphele nje ithuba ke ndizonabelana ngale document enzela uba ke sizoqhubeka. So as a way of recap, we'll just go back to 34 just to
orientate ourselves. Uzama ukukhumbuzana ke masibuyele phaa kuvesi 34 kwenzela uba ke noko sibe nendawo erayithi yokusukela. And 34 was talking about the persecutions of the 1260. 34 kube ethetha ngokutshutshiswa okanye ngeentshutshiso zalaa minyaka eyi-1260. Sorry, verse 35. Sorry. Nguvesi 35 ke mandixolise. Please feel free to contribute, ask questions. Nikhumbule ke sivumelekile sikhululekile kananjalo uba sibuze imibuzo. So verse 35 was talking about the persecutions of the 1260. Uvesi 35 ke ubethetha ngotshutshiso lwe-1260. That 1260 began in 538 and would end in 1798. 1260 ke uqale ngo-538 ophela ngo-1798. Can I request someone to read from verse 36 to 39? Cela ke ozivayo asincede asifundele u-36 ukuyokoma ku-39. Ndingafunda apha Daniel chapter 11 verse 36 to 39. Ndingafunda kweli cala kule yam inguqulelo. Ithi ukumkani lowo ke uyakwenza ukuthanda kwakhe, uyakuzigwagwisa azenze mkhulu kunabo bonke oothixo, ade alophoze intlamba elumezayo ngothixo woothixo. Uyakuqhuba njalo ke enempumelelo, lide lifezeke ixesha lengqumbo, kwenzeke konke okumisiweyo. Soze akhathalele noothixo boyise, ngokunjalo nalowo ulangazelelwa ngabafazi. Ewe, akayi kukhathalela namnye uthixo, kuba uyakuzenza mkhulu kunabo. Nto ayakuyenza kukunqula uthixo weyinqaba. Thixo lowo ke wayengaziwa nangooyise, kodwa ke yena uyakumzukisa ngegolide, isiliva namatye anqabileyo nezinye izinto ezixabisekileyo. 39. Uyakuhlasela iinqaba ezomeleleyo ekholose ngalo Thixo wakhe wasemzini. Uyakubawonga abo bamvumayo lo Thixo, lo wasemzini ke, aze ababeke ezikhundleni eziphezulu, abavuze ngemihlaba esisipho. Thank you, Futhi. I understand there was a bit of a controversy regarding verse 36. Ndikhumbula ke into yoba ke kwakhona ke ingxwabangxwaba emalunga novesi 36. For those who attended that last study with Milton, does somebody want to summarize for us what the controversy was about verse 36? Kwabo ke bebekhona xa uMilton eqhube esi sifundo, bangasikhumbuza ukuba ngxwabangxwaba le malunga novesi 36 limayelana nantoni na. Because regarding that controversy, there was a video shared of a study that Elder Paminda did about these verses. Kuba ke malunga nale controversy okanye le ngxwabangxwaba kube khona ividiyo ethile eye yavezwa ebikhumbuza ke ngestudy ebesiqhutywe ngu-Elder Paminda. And I hope that we were able to go watch it and clarify the issues. Nethemba lokuba sile ke sayoyifunda sakwazi ukucubungula ezi zinto zithanda ukuba nendawana. Anyone Ngabe remember? ukhona okhumbulayo okanye ongasinceda? Will that do? Go ahead, Toto. Okay. So what I remember that last Sabbath was that others were of the thought that it is actually speaking about the papacy. Into endiyikhumbulayo ke kwisabatha edlulileyo kukuba abanye bebenengcinga yokuba inoba ithetha ngephepesi. And others were of the thought that it's actually speaking about the King of France who magnified himself. Come again, Tato, please. Others, they were saying that it is actually the King of France who was actually magnifying himself.
abanye ke besithi ke ngukumkani waseFrance obezenza mkhulu. So we did we never got to a conclusion to say that actually this is the king who actually the Bible is speaking about. Asikhange ke benakho ukufikelela ekubeni sithi kanye kanye ithetha ngophi ukumkani le ndawo. Because even the book Daniel and Revelation, it actually speaks about France. Kuba ke nayo incwadi kaDaniel neyeSityhilelo ithetha ngeFrance. So yeah, I think that's what I can remember of what we spoke about. Nantso ke into endikwazi ukuyikhumbula ebesithethe ngayo. Thank you, Tato. Anyone else? Kodwa omnye mhlawumbi ungangena. Okay, I think by and large that is correct. Xa ndijonga ke ngale ndlela ebengayithatha ndibona kulungile kusamkeleka oko le nkcazo asinike yona. The controversy was whether it was referring to the papacy or the King of France. Ingxwabangxwaba ke bimalunga nokuba nguPhepesi kwakunye noking waseFrance. So what we need to do now is to just clarify what our position needs to be in order for us to move forward prophetically speaking. Into ke elindele ukuba siyenze ngoku kufuneka sibone thina kokuba simi ndawo nakulo mba ukwenzela into yoba ngokwendlela yesiprofeto sizokwazi ukuqonda kakuhle uba siya ngaphi. Obviously, Uriah Smith had his position on some of these verses. Ngokungathandabuzekiyo ke Uriah Smith ube nayo naye indawo ebemi kuyo malunga nesi siprofeto. Uriah Smith says that these verses pertain to France. Uriah Smith yena uthi ezi vesi ezi zimalunga zibhekisele kwiFrance. And that video that was shared of a study that Elder Paminda did. La video ke ebesiye sayifumana sabelana ngayo apho bekukhona uElder Paminda eqhuba isifundo khona. Provides a refined version of Uriah Smith's views. Icacisa ke ngakumbi izimvo zika Uriah Smith. And that is the position I would like us to take. Nantso ke indawo endicinga into yoba masithathe yona sime kuyo. So as far as these passages are concerned, no regard for marriage, religion was outlawed, atheism became the driving principle. Naziya ke indawo esingathi sijongisise kuzo. No regard for marriage. Ngamanye amazwi akunanto inekwenza ngomtshato. Inkolo yenziwe yaba yinto engenamthetho okanye yangabikho semthethweni, kwaba khona ke nokuchasa uThixo, inkolo yokuchasa uThixo. So we are going to just look at the history of the French Revolution today. Sizawuthi ke namhlanje sikhangele imbali ye-revolution okanye uvukelo lwaseFrance. France is the only nation in the world concerning which the authentic record survives that as a nation she lifted her hand in open rebellion against the author of the universe. IFrance ke kuphela kwesizwe esikhona ehlabathini esine records okanye ke esinengcaciso epheleleyo eqotyiweyo emalunga nokokuba yona ithathe isandla sayo isiphakamisela okokuba ivukele ulawulo lukaThixo. There had been plenty of blasphemers, plenty of infidels, plenty of blasphemers, plenty of infidels there have been and still continue to be in England, Germany, Spain, and elsewhere. But France stands apart in the world's history as the single state which, by the decree of her legislative assembly, pronounced that there was no God, and of which the entire population of the capital and a vast majority elsewhere, women as well as men,
danced and celebrated the announcement. IFrance ke iphuma phambili ekubeni iyiyo enento eninzi yokwenyelisa uThixo, uvukelo mbuso lukaThixo. Noba ekhona nje namanye amazwe afana noNgilani, noGermany, noSpain, kodwa iFrance isabonakala ihamba phambili kwimbali yonke yehlabathi njengelona lizwe liphumela obala lade laba nomthetho ode waqulunqwa nakwiinkundla zomthetho ukuveza okokuba bona beyiFrance bathi akukho Thixo. Kunjalo nje isizwe sonke okanye uluntu lonke lapha eFrance lukhungethwe okanye kunabantu abaninzi, amadoda nabafazi abade badanise bedanisela ukuvuyela esi sibhengezo sokuba kusithiwa uThixo akakho. So this is what happened around about that time. All religious worship was prohibited. Nantsi ke into ibisenzeka phaa, bonke abantu bebefuna ukukhonza bebevalelwa bengavunyelwa. The gold and silver plates of the churches were seized upon and desecrated. Gold and silver plate of the churches was yonke into ke nokwenza nokukhonza uThixo ibimisiwe. The churches were closed. Iinkonzo zavalwa. The bells were broken and cast into Canaan. Iintsimbi ke ziye zibethwe zibizela abantu ezinqulweni enkonzweni bezophuliwe zaxunyuzwa. The Bible was burned publicly. IBhayibhile ke itshisiwe elibala abantu bebona bonke. The sacramental vessels were paraded through the streets as an ass in token of contempt. Izitya ezingcwele ezesidlo behanjwa nazo phaa esitratweni zihlanjelwa zisenyeliswa zingcoliswa. A 7-day week was changed to 10 days. Tshintshiwe iveki yakhona ayabi isaba ziintsuku ezisixhenxe bayenza iintsuku ezilishumi. I'm going to share 2 quotes that express the spirit of France during that time in relation to God. Ndifuna ke ndinike nje izicaphulo ezibini ezizoveza umoya obukhona eFrance phaya omalunga nokuchasa uThixo. Yeah, they said a lot of evil things. One of them is this one. The fear of God is far from being the beginning of wisdom, that it is the beginning of folly. Modesty is only an invention of refined voluptuousness. The supreme king, the God of the Jews and the Christians, is but a phantom. Jesus Christ is an imposter. Ithi ke apha ulwazi okanye ukoyika uThixo into ekude le nokuba ingaze sinike ubulumko. Kuthiwa ke zizinto ezimasikizi ezi bezithethwa yiFrance ebezisenyelisa uThixo. Kuthiwa ke apha indlela nje yokuziphatha uziqoqe yeyona ke ephakamileyo. Ukumkani onguThixo owamaJuda namaKrestu uyinto nje engabalulekanga. Krestu ke yena hayi sisithombe nje singasikhathalelanga. Somebody said, God, if you exist, avenge your injured name. I bid you defiance. You remain silent. You dare not launch your thunders. Who after this will believe in your existence? The whole ecclesiastical establishment was destroyed. Uthi ke apha omnye uThixo bangabukhona ziveze kaloku uzokhusela igama lakho esilinyelisayo. Uthi ndiyakutshalenja ngokuvela njengoba ndikuphikisa. Uba uyathula ke awungcono uvele ke ube sowuthula ke nezo zidudumo zakho andizikhathalelanga. Emveni koku uba uthulile ngubani ophinda kukholela ubukhona. Yonke le nto yakho yokushumayela sizayitshabalalisa thina. Utsho njalo ke uSikosi Napoleon waseFrance. So this was the nature of the French Revolution. Ndicaphulela nje ndikrobisa ke imeko ebekuyiyo ke eFrance kolu vukelo. And we are going to go through just a chronological breakdown of how the thing even happened.
Funa nje ke ukhe ndinihlahlele kakuhle izinto ebezisenzeka iziganeko ngokulandelelana kwazo. So France was a monarchy up to 1789. France was a monarchy under King Louis XVI, but they had serious internal problems. Ngeli xesha ke iFrance ibilawulwa bubukumkani apho ke bekulawula khona uKing Louis XVI phambi ngo-1789, kodwa ke kunjalo zaba khona iingxaki ezininzi kakhulu apha ngaphakathi elulawulweni. Is there anyone who can tell us why France is so special in this history we are looking at? Going back to 538 and covering all this period. Ukhona ongakwazi ukusicacisela into yoba kutheni le nto iFrance izawuvela iyeyona ebalulekileyo kule mbali yethu kususela ke ngo-538 ukuyoma ngo-1798? I can only guess. Okay, carry on. Ndizame ke ukuqikelela. I think it became a superpower by that time. Uthi ke Thato ucingela ukuba ibiselulawulweni oluphezulu ngeliya xesha. So, okay, I'm not so certain about that, and maybe it's not the answer I'm looking for. Someone else? Andoneliseki ngingamkeli le mpendulo, andiqondi uba yile mpendulo ebendiyifuna kanye leyo. Final generation? Hello? Yes, Milton. So, historically, France, we know that it was at the center of the strength, especially in terms of military, in uplifting the papacy in 548 to 538. It played a big role in destroying the three elements which were restraining the papacy to come to power. Uthi ke uMilton ucingela into yoba ibisesizikithini elulawulweni ngakumbi ke kwimeko yoba yomelele kwezomkhosi kangento yoba yiyo eyatshabalalisa iziqu ezithathu ngeliya xesha ebezimalunga nokudiliza amandla ePhepesi. So I believe Yes. throughout the whole 1260, in terms of the papacy or the strength of the military force, France was the central piece in the politics of the Papal Kingdom. Uthi ke ndikholelwa into yoba ngeli xesha lolawulo lobupopu iFrance ibiyeyona ke ililiso elibonakala linamandla kakhulu kwezomkhosi. So at the end of this period, the struggles which France is going through, it affects the papacy in a big way, and it became also the force that even take down the strength of the papacy. Ngeli xesha ke sekubonakala kuba khona ingxaki, iFrance ke kuyabonakala into yoba ibiyiyo ehamba phambili kule mbali kangoba yiyo eyakwazi ukubhukuqa ulawulo lwepopu. Yes, thank you, Milton. That's the answer I was looking for, that France put the papacy on the throne and France is going to take it down. Nantso ke impendulo ebendiyifuna Milton, enkosi. iFrance yiyo ekwazileyo ukubeka ipapacy etronini, yaze yathi xa sekufuna yona futhi iFrance yaphinde yayidiliza ipapacy yayisusa etronini. In a way, France gets married to the papacy, discovers the papacy is an abuser, and now is now going to divorce the papacy. Ngamanye amazwi iFrance ingena kumtshato othile nepapacy, ibe sele ke ngoku ibe seyiqaphela uba lo muntu enditshate naye uyi-abuser, ze ke ngoku ibhenele ekubeni mandimdivorce, mandiqhawule umtshato naye upapacy. Because when they entered into this relationship at the beginning of the 1260, Kuba ke xa bebengena kobudlelwane babo Futhi, are you there? ekuqaleni xa kuqala le minyaka eyi-1260. They are like a, Yes, a that's it. newly I was just married. kicked off when they entered into. Yes, Okay, I got the fine. part that when they said they entered into this relationship at the beginning of 1260. Yes, they are like a newly married couple. They're in love. Everything's going nice and smooth.
konke kuswithi nekhala kumandi kugqitywa kutshatwa uba kuhle yonke into ihamba kakuhle. But you know, as time progresses, Kodwa ke ngokuya kuhamba ixesha you discover that there's 3 estates in France. bayaqaphela kuba kukhona ke izizwana ezithathu phaya eFrance okanye ke amaqembu amathathu phaya eFrance. You know, in some instances, when you're married and you don't really know the person you're married to, Niyazi ke into yoba xa ngaba kwenzeka ungene kubudlelwane bomtshato nomntu ube ungamazi lo mntu otshata naye, it's time that will progressively reveal their true character. kuzawuthi ke ngokuya nihleli nobabini uye umane uba nezinto ozibonayo ezezinye ubungakhange uziqaphele nezakhange zivele. And sometimes because things happen very progressively, Kuthi ngamanye amaxesha ngoba iinto ziyazivela njengoba nihleli. Elder T, sometimes yes, so I would like to justify my answer when I say it was a superpower by that time. okay, let me finish this thought, then you can respond. Okay, uthathe ke befuna ukulungisa into ebeyichazile Elder D ke uthi makaqala agqibe kaMphithuba bese ephinda ngena ke. One may acclimatize to abuse and even begin to see it as being normal. Omnye ke lo angavele azibone sele engene kwi-abuse okanye ehlukunyezwa ngomnye, athi lo hlukunyezwayo abe secingela uba hayi le nto ifane uba mayibe iyenzeka. So France was in the same situation and woke up one day to find itself in a very strange circumstance. IFrance ke iye yangena kule meko yokuqala ibingacinga uba le nto ifanelekile, kodwa ngamini yazana ithile yathi vumbu yavuleka amehlo. It found itself having 3 classes of people. Izibhaqa ke ngoku seyinamaqembu amathathu abantu. The first estate was the clergy, the church officials. Kukhona ke iqela lokuqala esithi yikleji neziphathamandla ke zebandla. The second was the nobility, the aristocrats. Elesibini ke libizwa ngokuba yi-nobility. Aristocrats, those are the members of the royal family, wealthy people. Yeah. I-aristocrats ngabantu ke bakomkhulu abasoloko bejongele phezulu ke bona. The third estate were the commoners, the peasants, the workers, middle class. Yeah. Lesithathu ke iqembu kuthiwa zii-commoners, ngabantu ke aba abahlwempu, abanye babo ngabantu abasebenzayo, abanye babo ngabantu nje basezantsi abaxhomekeke kwabanye abantu. The first 2 estates, they were the privileged ones. They didn't pay any taxes. They were wealthy. They lived comfortable lives. La mabini okuqala ke amaqela wona, ikleji nenobility, ebephila ntofotofo kona kunamanye engabhatali neerhafu. But their privileges came at a cost for the third estate, who made up 98% of the population, and they paid most of the taxes. Okuphila kamnandi kwabo ke aba la maqembu mabini okuqala bekutya kakhulu kwaba basezantsi, ngoba aba besezantsi beberhafiswa imali yokuphilisa tofotofo abo baphezulu. So the 98% poor people were supporting the wealthy 2%. I-98%, umyinge we-98% kwaba bantu batsala nzima ngabo abasebenza nzima besebenzela ukuba kuphile bhetele ngcono kamnandi aba babini baphezulu. Okay, Tato, go ahead and defend your position. Khawuze ke Thato sive ke le ngcaciso yakho. So, in defending my position, it's the following way. Ndizawwenza kanje ke xa ndizama ukuzikhusela. France becomes the nation that is the one that becomes dominant to all other nations. Hello, Forte? Yes, Thato, I was kind of cooked off. France becomes a nation. France becomes a nation that becomes dominant to all other nations.
iFrance ke iyabonakala into yoba ivela ililizwe elinobungangamsha longamela amanye amazwe. And as much as it goes into a relationship with the papacy, Noxa ke sibona iba nobu budlelwane lo mtshato enabo nePhepesi, it's because it's the dominant male in the arena, or in the society, or in the world. yenziwa kukuba ibonakala isongamela apha ehlabathini. So only the dominant male can be able to marry the papacy. Oh, inkunzi ke ebonakala ikhonya kunezinye enako ukuba ingatshata nePhepesi. So therefore, France became that dominant nation that was able to marry the papacy. Iza kanjalo ke into yoba iFrance ibe yiyo le ebonakala iyinkunzi eyongameleyo ekwaziyo ukutshata nePhepesi. So that's why I responded by saying it was a superpower at that time, Yiyo because ke there le was nto no other bendisithi, that could stand beside it. yiyo ke le nto bendisithi ibisisizwe okanye ke ibinobungangamsha ngeliya xesha ngoba kubonakalanga ngathi ukhona omnye ongakwazi ukuba ngaphezu kwayo. The Herulis, the Vandals, they could not withstand what France actually. iHerulis ke neVandals azikwazanga kumelana nento ibiyiyo iFrance. And all others that saw the Vandals and the Herulis dying, they became scared because of what Francis was doing. Xa abaninzi bebona iHerulis neVandals zisifa ngenxa yeFrance, hayi boyika bangabinako ukumelana neFrance. So that was my answer. Nantso ke ingcaciso yempendulo yam. Oh, great. That's nice. I like that angle. Ndiyayithanda kakhulu ke le nkalo ovela ngayo tata. Definitely makes sense. Hayi iyacaca ke ngoku. Okay, so this dominant male is now about to divorce his wife. Naku ke ngoku le nkunzi kaMinosi seyifuna futhi ukuphawula umtshato nomfazi wayo. It finds itself in this social situation of inequality. Izibhaqa ke ngoku inokungalingani okukhulu okukhona phakathi kwabantu. 98% poor people are supporting the lives of 2% rich people through the taxing Abantu system. abaninzi abaku-98% abangathathi ntweni bazibhaqa sele kufuneka bondle i-2% yabantu ekufuneka bephile tofotofo ngamagazi wabo. Milton? Yeah, I just wanted to add the concept which Curtis was sharing at the time. Ndiyafuna ke ukwengeza excuse me. Ndiyafuna ukwengeza kule nto ke uThatho bevela nayo. So in other words, if you look at what the nations who make up the beast of the 1260, like France, for example, Ngamanye amazwi ke xa ungajonga la mazwe anza eli rhamncwa le-1260 afana neFrance, as a kingdom, they were designed and had a purpose to save their people. as a kingdom they were designed and they had a purpose to save their people. njengoba ukumkani bebexhonxiwe vele okokuba bakhonze okanye ke bakwazi nokunakekela abantu babo. So by nature or by design of a kingdom, they are already married to the promise they've made to their citizens. Vele ke njengoba bengokumkani bazawuba banobudlelwane ke bomtshato abawenzayo kunye naba babakhokheleyo okanye ke babusa kubo. And we can see that the relationship which formed from 548 to 538, it changed them into something else. Sizawubona ke into yoba obudlelwane babenzileyo kulo nyaka ubalileyo kuMilton ukuya ku-538 buye batshintsha bayenye into.
we can call that cheating, or what Revelation 17 calls as fornication, and it led to the consequences of what we see at the end. Singabiza ke ngokuba, excuse me, ibe kukuchitha okanye ibe kukuyenyuza. My apologies. Ngokwesifundo ke sika Revelations chapter 17, nto leyo ke ekhokhelele kule meko esiyibonayo ngoku esifunda ngayo. Thank you so much for that powerful point. Inkosi kakhulu Milton ngelo phuzu linamandla. Does everyone understand what Milton has just said? Ngaba wonke umuntu ke uyayiqonda le ligqitywa kuthethwa nguMilton? Yes. Can Milton please rephrase, explain again what he was saying? Ucela kuMilton akaphinde ke kwakhona icacisele into ebegqiba kuyiveza. Okay, so remember the studies which Curtis was doing at the camp. Ngiyakhumbula ke i-study besisenzile ngaphambili. We saw that the symbolism in Daniel shows when a nation becomes a beast, it has changed from its original form, which is just a kingdom. Sibonile ke into yoba xa isizwe siba lirhamncwa kusukuba kuye kwatshintsha imeko yaso ekubeni ekuqaleni besiye saba bubukumkani. So I was saying France also went through this transformation. It was a kingdom which was designed to have a purpose to serve its people. It was already married to its own citizens. Ndiveza loo ngcamango ke into yoba iFrance ekuqaleni ibinobu budlelwane ibinabo nabantu bayo, itshate nabantu bayo ukuba ikwazi ukuba seva ngendlela eyiyo. And they entered into a marriage with this new concept, or in the Bible, Revelation 7, it calls this a woman, which we know it was the relationship with the Church of Roman Catholic, but it changed its course and it led to its destruction. Ngokwe-Revelation ke sizawukhumbula into yoba kusawuba khona ubudlelwane ne-Roman Catholicism. Iyatshintsha ke ngoku imeko, ingabi sababukumkani, itshintshe ibe lirhamncwa. Did it help, Tato? Uncedakele ke Thato? Can I maybe say it this way? Makhe Okay. ndibe ngolu hlobo. Every government is supposed to be married to its citizens. Urhulumente ngamnye kulindeleke into yoba makabe nobudlelwane bomtshato nabemi bakhe. It is supposed to serve the interests of its citizens. Kulindeleke into yoba makajongane neemfuno zabantu aba abarhulumentayo. But now it's going to cheat. Kodwa ke xa ngaba eye waba nokutshitha And get married to the papacy in this case. abe nomtshato ke ngoku azawuthi awenze esithi ke xa sila ngale meko utshate nephepesi. Now this government is no longer serving the interests of the people, it's serving the interests of the woman it's cheating with. Uyayeka ke ngurhulumente ukujonga iimfuno zabantu aba ebeze ukuzobakhonza. Uyatshintsha ajonge iimfuno zalo akrexeza naye atshate naye oyiphephesi. Who is the person that suffers Kubani ke in ngoku a ozoba cheating sengxakini relationship? xa ngaba kukhona ke ngoku ongathembekanga kulo mtshato? Yeah, the one that's being made a fool of. Ngophi ke owenziwa isidenge apha okanye isilima? So is the partner that is not cheating. Ngulo ke upartner yena othembekileyo emtshatweni ongakhange atshite. In this case, the citizens are the ones that suffer. Kweli ke ityeli sithetha ngalo kulo mzekelo eso sithetha ngabemi, ngabo abazawungena engxakini. So that's what Curtis was teaching, that the France cheated
not only France, but all those kingdoms that were led by France, they cheated on their citizens with the papacy. Nantso ke le nto ebeyiveza ke uCaxis xa befundisa ukuthi iFrance ngeyiyo yodwa nazo zonke izizwe ezenze ubudlelwane nephepesi ziyatshitha ze abemi bezo zizwe basafarishe ngoba ngokumtshato uqina kweli cala loba kutshatwe nephepesi. Because of that that cheating relationship, the citizens end up suffering. Ngenxa ke yobu budlelwane obungafanelekanga bokutshitha nephephesi, abemi baphetha bengena engxakini. They ended up being oppressed by their true husband and the woman who they were cheating with. Baphetha ngoku becinezelwa ngulo obengumyeni wokwenyani, ecinezela umyeni abemi edibene nalo arhexeza naye. So there was both papal oppression and oppression by the governments. Kuyatshintsha ke ngoku kube khona ucinezelwa okuzawusuka kwiphephesi uphinde busuke nakurhulumente. That's why France is going to find itself in this situation of a three-estate kind of setup. Yiyo ke le nto iFrance izazibhaqa sele ikule meko yokuba namaqembu ahlukahlukeneyo amathathu. This third estate is going to find that it is really compromised. Eli ke lesithathu iqela eselisezantsi lizawuzibhaqa lizibona uba heyi ndihleliswe kabuhlungu apha ndiyangcungcuthekiswa. It's the one that's going to rise up in revolution. Lilo ke elizophakamisa intloko liqalise uvukelo. So there were social causes for the revolution and there were also economic causes. Zizathu ke zininzi zezokuhlala ngokuhlalisana kwabo abantu nezihambelene nezoqoqosho ezikhokhelele ekubeni kube khona olu vukelo umbuso. Remember, France was assisting America in its Revolutionary War. Khumbule ke uba iFrance ibincedisile iAmerica kwimfazwe yovukelo mbuso lwayo. That was costing them money. Le nto ke ibangele uba iFrance ingene nzulu epokothweni yayo. The nation was having to support the extravagant lifestyle of the nobility. Isizwe ngoku sizibhaqa sekufuneka sibe nemali esiyikhuphayo ukuxhasa aba bantu badla imali ngobusafasafa befuna ukuphila ubomi obutofotofo. They were suffering the effects of 1 Samuel 8. Excuse me. Bafumene ke ukusafarisha okanye ukuva kabuhlungu ngenxa yesiganeko sika-1780. They'd had bad harvest in the 1780s, leading to food shortages and rising bread prices. Kubekhona isivuno esibi ke phaa ku-1780 esikhokhelele ekubeni kunyuke namaxabiso okutya nesonka. There was also the intellectual causes, the love for liberty, equality, and democracy. Khona ke nezinye iimeko okanye izizathu ebezimayelana nokuqiqa kwabo abantu ezibangele into yoba abantu bakubone into yoba kukhona into engahambi kakuhle malunga nenkululeko yabo nokulingana kwabo nedemokhrasi. The world had just gone through a period of enlightenment where people were beginning to question the authority of the church and the governments. Abantu ngoku bavuleka ingqondo, le nto ibangela into yoba bazibuza imibuzo ngezinto ezingahambi kakuhle kwindlela ibandla elisebenzisa ngayo amagunya kwakunye noburhulumente nje ngokubanzi. Remember, they were under monarchies and monarchies had absolute power over the people. Khumbule ukuba baphantsi kolawulo lobukumkani, ukumkani ke onguzwilakhe ekubetha isicathulo sakhe. So how the whole revolution started is when King Louis XVI called a meeting of the National Assembly. Nantsi ke indlela eliqale ngayo oluvukelo mbuso, nangu ukumkani uLouis XVI ethatha ke eqhuba imeeting kwi-National Assembly. It was now, imagine, going to be the first time this is happening in more than 100 years to discuss the taxes. Khumbule ke kwiminyaka elikhulu kuyaqala ukhe kubekho imeeting yokuxoxa malunga nerhafu.
The Third Estate revolted, broke away, and they declared themselves the National Assembly. Eliya qela ke lesithathu ebesithe lona liyatyabuka iteksi luphumela obala luzibiza ngento yoba lona ngoku luyi-National Assembly. They demanded for a new constitution to be drafted. Bathi banyanzelisa into yoba makuthathwe makwenziwe i-constitution entsha, umgaqosiseko. And on July 14, 1789, a Paris mob attacked the Bastille prison. NgoJulayi 14 ke ku-1789 ihlokondiba labantu phaya eParis liye lohlasela iprison eyasebukhosini. They attacked this prison because to them it was a symbol of the tyranny of the monarchy. Bayihlasela ke le ntolongo ngoba besithi iluphawu lokugonyamela nokudlakathisa abantu. The peasants revolted across the countryside, attacking nobles and destroying feudal records. I-peasants ke besithe baphansi bona baye bahamba baqhubeleka behlasela betshabalala beveza ukungonwabi kwabo. This was the beginning of the French Revolution. Qala kanjalo ke oluvukelo mbuso eFrance. And the French Revolution was broken down into three phases. The first phase was 1789 to 1791. Ibe zizitepu ke ezithathu ke i-French Revolution yokuqala iqale ngo-1789 yoma ngo-1791. This is when the new National Assembly abolished the nobility's privileges. Apha ke le National Assembly besesithe ke yenzelwe liyaqela kulapho iphelisa khona la malungelo athile aba bantu besithe bona baphezulu i-nobles ne-clergy. They declared the rights of man and the citizen, human rights. Baveza into ethi makube khona amalungelo abantu bonke. They declared equality before the law. Bathi makulinganwe ngumuntu wonke phambi komthetho. Church land was seized and clergy had to swear loyalty to the new state. Imihlaba ke yecawe yamiswa kwafuneka ke ngoku into yoba i-clergy ezi zijongane nesimo esithile sokohlulwa kwemihlaba. The new constitution of 1791 turned France into a constitutional monarchy. Constitution yango-1791 iyayitshintsha ngoku iFrance okokuba olu lawulo lobukumkani mabube nomgaqo-siseko. And they created an elected legislative assembly. Benza ke nokuthi makube khona abantu ebenyuliweyo abazomela phaya kwezomthetho bamele abantu. What is a constitutional monarchy? Yintoni ke i-constitutional monarchy? It is when a country has a king, yes. Ewe, ukhona ukumkani elizweni. But he does not have the power to make all the decisions and the laws. Kodwa iyaphela ngoku into yoba makabe nguzwi lakhe owenza imithetho efunwa nguye yedwa engakhange athethe nabantu. If they do, those decisions must be made according to the constitution. Bangaba uyakwenza oko kumisa imithetho, loo mithetho mayenziwe ihambelana nemigaqo-siseko. King Louis was not happy with this arrangement. Khange monwabise kuKing Louis yonke le nto. So he decided to run away. Hayi wabona ukuthi ngcono vele abaleke. That led to the second phase, which was the radical phase, 1792 to 1794. Le nto ke ikhokhelele isiqephu sesibini soluvukelo esibizwa ngoba i-radical phase eqale ngo-1792 ukuya ku-1794. In the first phase, the revolutionaries were ready to compromise with the king. Ekuqaleni kuleya phase yokuqala abavukeli mbuso aba bebekulungela into yoba bangeke bahlale bathambathambise noko ekulawuleni ekubonisaneni nokumkani. But when the king decided not to cooperate, they went radical.
Kodwa ke ngokuthe esawubonakalisa uking into yoba hayi akazimiselanga ukusebenzisana nabo, hayi ke bavuka amandla. In this radical phase, King Louis was executed, and later the queen was executed as well. Kolu kuvukelo lwesibini le radical phase, uKing Louis uye wabulawa wagetyengwa, kanti ke nokumkanikazi nayo yajongana naloo nto esosigwebo. This led to the reign of terror, where thousands were executed as, under quotes, enemies of the revolution. Le nto ke ibangele indyikitya enkulu yokubulawa kwabantu, kusithiwa abaninzi kubo baxhase olu vukelo mbuso, bebejongana ke nokubulawa. The guillotine was busy day and night. Leya guillotine ke yokunqumla abantu intamo ibisoloko ixakekile ke ibulala abantu busuku nemini. This chaos was led by Robespierre, who himself was executed, and that brought an end to the terror. Yonke ke le ndyikitya ke ibikhokhelwe ngulo besebiziwe, kodwa ekugqibeleni kwayena uphele engena kulaa ntambo yeguillotine, and apha ke le nto ibangela uba mayiphele ke ngule nto yafikela esiphelweni into yokubulawa kwabantu. After the chaos, a more moderate government was formed. Emveni kwesi sityikityi ke sesiphithiphithi kuye kwaba khona urhulumente noko obonakala ngathi unozinzo. That was the phase that was called the Directory between 1795 and 1798. Eli xesha ke le phase kuthiwa idirectory yona ingene ngo-1795 uya ku-1798. This moderate government was corrupt and weak, and it was unpopular. Lo ke urhulumente ubegcwele nje kukuba ngumazenzele, engenalulawulo lufanelekileyo, kusisiphithiphithi nje. So it led to the rise of Napoleon. Le nto ke ikhokhelele ekubeni kuvumbuka ngoku uNapoleon. And Napoleon became a dictator. Wafika ke Napoleon wangutamo olukhulu uzwi lakhe. So this whole French Revolution, starting from 1789 to 1798. Starting from 1789 to okay. Yonke ke le French 1798. Revolution. Oh, thank you, sir. Le French Revolution ke iqala ngo-1789 iyoma ngo-1798 xa yonke. It went through a phase of revolution, rebellion. Ihambe ke ezizibakala apho bekhona uvukelo mbuso nongaphatheki. Then rebellion led to anarchy and chaos. Oluvukelo okungaphatheki kwabantu ke kwabangela into yoba kubekho amazenzele, kube nolawulo olungekhoyo. When the people got tired of the chaos, a new moderate, weak government was put in place. Badinwa abantu ukuba kubekho amazenzele, bamisa urhulumente obewokowoko noko ewiki, engenalulawulo luzinzileyo. That was followed by a dictatorship. Leyo ke into yakhokhelela ekubeni makuvele untamo olukhuni onguzwi lakhe. Essentially, Napoleon declared himself emperor in 1799. Napoleon ke uzibiza ngoba yi-emperor ngo-1799. And effectively, this ended the revolution. Waba nako ke kuyiphelisa oluvukelo mbuso ngokwenene. So according to the study that Milton shared, ngokumayelana ke nesi sifundo uMilton abeye wabelana nathi ngaso, I just want us to recap on a breakdown of these verses, how Elder Paminda puts it. ndiyafuna ke into yoba siphinde sisijonge ezi verses ngendlela uElder Paminda bezicakaca ngayo. Daniel 11 verse 31 is making reference to 538, when the abomination of desolation is set up, beginning the period of the 1260. UDaniel 11 verse 31 yena ukule period ka-538 apho bekukhona ukwenyeliswa nokuhlanjelwa obekukhona ebekuqala ke kwixesha lephephesi elisithi ke yi-Dark Ages. And roughly 32 to 35 takes us through the Dark Ages.
Verse 32 to 35 ke yena singathi nje usiqhuba nathi ke asithathe lonke la xesha le-dark ages. While Uriah Smith emphasizes on the French Revolution, Elder Paminda seems to just skip past it. Uriah Smith yena ugxila kwi-French Revolution abe yena u-Elder Paminda edlule nje kuyo ngomtshokotsho. Seeming to suggest that 36 to 39 is a transition period between when the papacy falls and our modern time of the end. Sithi ke verse 36 to 39 i-transition that iqala kukutshintsha kwezinto phakathi kokuwa kwephepesi nokuba modern end times, that is kumaxesha esiphelo la anokuphucuka. But we know that the book of Daniel Revelation, chapter 11, Daniel 11 has patterns of repeat and enlarge. Sawukhumbula ke kananjalo into yoba incwadi kaDaniel chapter 11 ine-patterns ze-repeat and enlarge. So we'll find that reference is made in 36 of the French Revolution and repeated again in verse 40 even. Sizawubona ke into yoba le nto yokuyamanisa i-French Revolution yenzeka kwiverse 36 phinde yovela nakwivesi enguvesi 40. So we don't have to be threatened when there seems to be layers overlapping. Masingaphazanyiswa ke ukubana sibona izinto ingathi enye ibikhe yavela ngabe iphinde yavela kwelinye icala. Another way of looking at it is this way. 538, the daily is taken away, the papacy rises, this begins papal rule. Enye ke indlela yokuyijonga kukuba u-538 i-daily iyasuswa, uphepesi uyaphakama. 1798, papacy is removed, then the 1260 comes to an end, the time of the end begins. 1798 iphepesi iyasuswa, ixesha ke lesiphelo liyaqalisa. Then of course, next Sabbath we're going to look at verse 40 to 45, which addresses the time of the end. Ewe ke kwisabatha ezayo sojonga ke eziya vesi sezibiziwe ezabe zithetha Daniel 11 verse 40 to 45, you said, Elder? Yes, we'll address next. Yes, sizobe sijonge zona ke ezabe zithetha ke zona ngexesha lesiphelo. Yes, Tato. So I just need maybe more emphasis on what the first point that I'm going to be making. Ndifalela nje ke ukungena nzulu ndicacise kweli nqaku lokuqala endizabe ndilenza. Please give me more clarity on this one. Cela ke undiphe ingcaciso ethe vetshe kule indawo. So the first one, we see the concept of what changes. It's actually the king or the beast. Into yokuqala ke siyifumanayo yoba yeyiphi na into etshintsha ukumkani okanye ubukumkani bube lirhambo. So you have the woman, it's continual. It moves from one head to another head. Sibona ke umfazi lo indlela enza ngayo iyaqhubeleka usuka kwenye intloko aye kwenye intloko. So from Babylon, you will have the woman. Up until the end of time, you will have the woman. So sizosuka kukumkani lo waseBhabheli uzawuvela umfazi phaya aqhubeke njalo xa kungene ukumkani kude kuyoba lixesha lesiphelo. So what I managed to get, if this is correct, is that we have the French Revolution acting as the state that is actually the head. Uba ngaba ke ndiyibamba kakuhle ndithi sibona iFrance isistate esidlala indima yokuba yintloko.
Just like you have Nebuchadnezzar, who's actually the state, who's acting like the head and having a religion as well as a woman. Njengoba sibona ke nawo uNebukadnezar u-actor njenge-state esiyintloko abe sele banenkolo esiyithatha ke okanye endiyithatha ngento yoba imele umfazi. Because before the explanation of these verses, we used to say this. Okay, kuba ngaphambi kokuba ke kuvele le ngcaciso yezi vesi bisoloko le nto ibonakala ngathi We used to say that actually the fifth kingdom is actually the papacy. besoloko sisithi ke ukumkani wesihlanu nguye oyiphephesi. And the papacy will be the church, but it will have no state. Actually, we will not be ascribing a state or the head to it. Besoloko sisithi ke iphephesi iyinkonzo ngokwayo okanye iyicawe singenanto ke esiyenza siyamanisa nokuthi isi-state okanye isisizwe kwayona. Is that correct? Ingaba ke le ngxexiso endiza nayo iyamkeleka na? Ask your question again, please, that last bit. Phinde uze nalo mbuzo wakho kwakhona, Tata. We have the papacy. We used to say that the papacy it's actually we would refer it to being the head. Besoloko sithi ke kuqala iphephesi intloko kwayona izimele. And we would say that it is also the church. Sibe siye sithi kananjalo iyicawa okanye iyinkonzo. But what I'm seeing is that is it France the head, and then the papacy being the church. Ngoku into evelayo ke nendiyibuzayo kokuba ingaba iFrance yona iyintloko na, and then iphephesi intloko eyisi-state ize iphephesi ivele ingumfazi. Just like you would go to, just like you will be going to Rome, you will see Rome being the state, Kanye and then they ngalaa will ndlela have ke their religion. Come again, Tato. Like when we go back to Rome, we will have Rome being the state, and then paganism will be its church. Njengomana sizothi xa sijonga eRome sibone iRome iyinkonzo ize ke ebuhedeni sibubone buyiyo obumele So by this, you can be able to see the consistency that you have a head and the church. You have the head and the church, the head and the church, the woman and the state. ngaloo ndlela ke sitsho sikwazi ukubona uba oh kanti le pattern ihamba kanje, kuba khona i-head kube khona i-church, kube khona i-head kube khona i-church. Yes, I get you. Ndiyakubamba Tato. The fifth head, what are we going to call the fifth head? Are we going to call it France? Clearly, it's not the papacy. The papacy is not a head. She's a church. But this fifth head, what are we going to call it? Are we going to call it France, or are we going to call it the 10 kingdoms of Europe on whom this Sizawuthini ke woman xa sibiza le ntloko? Sizawuthini ke xa sibiza le ntloko yesihlanu? Ingaba sizawuthi yiphephesi kodwa ngokucacile asikwazi ukuthi yiphephesi. Simele uba sithi yiFrance. What are your suggestions? What should we call this fifth head? Nithini ke nithi masiyibize kanjani le ntloko yesihlanu? Because I think to call it France, it's to be narrow-minded. Yes, France was the leading. Ewe ke nama xa singathi yiFrance singabe noko sizivalele ekoneni noba ke kona nje iFrance ibiyiyo ibikhokhela ngelaa xesha. But there were other nations. Milton? Khona namanye amazwe ke kodwa. Hello? Yeah, so the fifth head, yes, France is the most influential, powerful nation, but it's not the only one which makes up the head.
Ewe Like the ke, dynamics we kule are seeing ntloko- with the United States Okay. currently. Okay, Milton. Ewe ke kule ntloko yesihlanu Okay. singatsho sithi iFrance ikhona kodwa akuyiyo yodwa ngoba akhona namanye amazwe kodwa yona ivela kuba ibonakala itshatshele ngulawo. So like now when we look at the sixth head, United States as a sixth kingdom, Kanye njengale ndlela esibona ngayo into yoba i-Sixth Kingdom siyamanisa ne-United States. it's leading and direct the world in a certain direction, but it's not the only kingdom that is there. Sithi yiyo ke kuba iyiyo ebonakala ibambe i-steering kodwa akuyiyo yodwa evelayo okanye ekhona kobukumkani besithandathu. I like that answer. Does it make sense? Ndiyayithanda ke le mpendulo. Ingaba siyayibona iyacaca kakuhle? Yes, to me it does. It does. Okay. Tato? Thato. Yes and no. Uthi kuThatho ewe ndiphinde ndithi hayi. Probably it's because I have in my mind Mhlawumbi ke yenziwa kukuba apha engqondweni yam nantsi into endinayo. when I look at Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome, Kuba xa ndijonga ke iBhabhiloni, iMedo-Persia, iGreece, iRome, you have a state that or a head that is going to be dominant above all these other ones. uthi ke ndiye ndibone uba sikhona istate okanye isizwe esiye sibonakale songamele ngaphezu kwawo wonke amanye okanye zonke ezinye izizwe. And the woman is actually going to marry this one head. Uzawuvela ke umfazi atshate nale ntloko enye ethile. And then others, they are going to partake in that actually. But it will Abanye be in a diverted way, but having this one who's actually the main one. Futhi ke abanye ke bazawubonakala bemane bevela nje bethatha inxaxheba kodwa kona abe emnye okhona kulo mtshato. I think that if you really critically look at Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome, Ndicinga into yoba xa ngakujongisise kakuhle iBhabhiloni, iMedo-Persia, iGreece neRome, they have the same pattern. You do find that it's many nations, but one dominant. uyawubona into yoba impetini inye, sinye isizwe sivelayo songamele kodwa akhona amanye amazwe akhona. I don't know if this answer will answer you, but it's a way that you can look at it. Andazi ke noba le mpendulo iyakonelisana kodwa ke yeyona ndlela ke endicinga into yoba ifuna siyisebenzise xa sijonga le meko. In fact, we know that there's a prophetic pattern of each kingdom overtaking, conquering 3 areas before it rules supremely. Ngoba xa sijonga iphethini ikhona kona into ebonakalayo uba ubukumkani ngabunye xa buzawulawula buqale bududule izizwe zibe zithathu bese kungena ke elulawulweni. We know Babylon had to conquer 3 areas. Medo-Persia had to conquer 3 areas. Greece and Rome, and even for the papacy to come to rule supremely. Siye That had zakhumbula into iBhabhiloni nayo uyafuna iqala idudule izizwe zibe zithathu ukuze ingene elulawulweni. iMedo-Persia nayo yenze njalo neGreece. Kanti ke neRome yenze ngolo hlobo. So I think I agree with Milton that we don't have to just take the 5th head and say it's France because France was dominant. Ndiyavumelana ke noMilton ngelithi asikwazi ukuvele sithathe iFrance nje yodwa kuba ibiyiyo ebeyongamele. But certainly the idea that there is a dominant power
that is identified in the first 4 and not in the last 3, maybe that's prophetically telling us something. Ngamanga nje into yoba please come again, Daddy. I missed it. The So idea? maybe because prophetically, the first 4 are identified as single entities, and the Alright. last 3, not so much. Maybe that's telling us something prophetic that we are yet to define. Yes, ngoba ke xa sijonga ezi zikumkani zingasentla zokuqala eziyi-4 kulaa mfanekiso, siyakwazi ukuzibona into yoba zona zihamba zingazinye in-singles. Akufani nalapha ngasezantsi, nto leyo ke ngokwesiprofethi nganento ethile eyithethayo esimele uba siyijonge ngamanye amehlo. But essentially, in prophecy, we have not identified the 5th head as just France because there were others. Kodwa ke ngokwesiprofetho asikathi masivele nje intloko yesihlanu sithi yiFrance kuphela ngokwandlela isiprofethi esicubungula ngayo. Because even the 7th head, we would identify it as USA, but there are others. Ngoba ke nentloko yesixhenxe singatsho sithi yi-USA kodwa ayiyodwanga, zikhona nezinye. So even in Babylon, we identify, we point out Babylon, but there were others. Ngoba ke naseBhabhiloni sizawuthatha ngeBhabhiloni kodwa zikhona nezinye. But I'm not sure if we have even begun to answer your question. Andazi ke noba siqalile nakona ukuphendula umuzi. Can I also come in, Elder D? Sure. Yeah, because I think that this pattern is the usual pattern even to the lowest level of governance. Even in South Africa, we can talk of the President Ramaphosa, but he is not the only one who's ruling, we know, but he's only the face. We know there's other leaders as well, even in the homes, even to the lowest entities that we know of. Benisithi ke le pattern iyabonakala kuzawuvela naseMzantsi Afrika umzekelo kuthiwe nguRamaphosa olawulayo kodwa sibe sisazi into yoba ayinguye yedwa, unabanye abantu abamxhasileyo kodwa kuzawuvela noba uye ekhaya noba uya kweyiphi indawo. Milton? Okay. So just to add, when you look at the transition we see from the 4th to the 5th kingdom, like it's all pagan Rome, that was even highlighted clearly. Please come again, Milton. When you look at the transition from the 4th to the 5th kingdom, it was still pagan Rome which was ruling. Asijonga ke ukutshintsha kwezinto kusuka kukumkani wesine sisiya kowesihlanu, so fumanisa into yoba kusabonakala kuyi-pagan Rome eselulawulweni. And under the 4th kingdom, the nation which was the most dominant, it was Italy, not France, but it was all pagan Rome. Xa sijonga kulaa kumkani wesine, elona lizwe libonakala liselulawulweni yi-Italy, akuyo-France. So I don't think France becomes now the most unique and apart from the other ones in the role that it plays. That was how that empire there has to be the strength, especially when it comes to the military. It's decided by the nation that is the dominant part, but others are still part of that kingdom. IFrance ke into ezayenza ibe ngathi iyavela kukuba nje nomkhosi omeleleyo kodwa kona ngaphandle koko zikhona nezinye izizwe ezikhona eziselulawulweni. And when you look at the royalties that were sustaining the purpose, it was not only France which was paying taxes. The third estate or that structure was in most countries, even United Kingdom and others. Xa ujonga ke ngicela uphinda nje kwakhona, Milton, come again. When you look at? I'm saying
the structure which we find in France, where there was this underprivileged society and the nation is serving the purpose, it's not only found in France. Xa sijonga ke esi structure esikhona eFrance apho abantu excuse me, abangathathi ntweni bebonakala ingabo abaxhase aba basezintweni. Ayiyo nto esiyibona isenzeka eFrance kuphela, yenzeka nakwamanye amazwe. So all the kings that had signed up to that contract end up in the same position, but France decided to take action and cut that relationship. Zonke ke izizwe ezithi zingene kule contract zibonakala zilandela le ndlela eyiyo okanye le ndlela esisiyibona apha. Kodwa ke nantsi iFrance yona ivela qalisa ke oluvukelo. Yeah. Tato, Okay. Asive kuwe Thato? are you becoming okay? Or Ngabe siyakunceda Thato? Uyancedakala? No, it's fine. I think we will just have to dive more into how these kingdoms were actually operating, especially with its military, because of what I'm seeing. It's you have always the subject of military. One will have more military than the others, and that will be the dominant one. I don't know which word to use. Mhlawumbi ke seke siyijonge nzulu ke le ndlela esenza ngayo ngoba ndibona ngathi into esiyibona siyiveza apha iyenza iFrance ibe selawulweni ukuba nomkhosi owomeleleyo, kodwa ke singakhe siphinde siyijonge. yeah, I I'm think fine, we thank can still okay. I think we can still continue to look at it, but for the sake of time, we still have to have a children's lesson, and then 11:30 we have the ICM to attend. Saphinde siyijonge kodwa ke ngenxa yexesha kusafuneka singene kwisifundo sabantwana, kanti ke ngo11:30 sine-ICM International Camp kufuneka sijoyine kuyo. Mhlawumbi ke singake sithi xa kwangoku siphinde sibone. But we can go away thinking, how do we want to label the fifth head? Asike sijonga kakuhleke ke le nto uba sifuna ukuyiyamanisa nabani le ntloko yesihlanu sawuthi ngubani. Any other questions? Ngabe ukhona omnye umntu onombuzo? Sorry, just the last one. Ukugqibela nje. The other question that I wanted to ask actually was, you have the people of France rising up and according to this, they defied God. Emnye umbuzo ke ndinawo nje ukugqibela. Nanku nabo abantu baseFrance bema ngeenyawo bevukela umbuso bephikisana nolawulo lukaThixo. Which God actually were they referring to? Was it the God that the clergies and the papacy were actually putting up to the people? Ngaba ke lo Thixo bamphikisayo ngulo Thixo ikleji ezala amaqela amabini aphezulu ngulo Thixo bephakanyiswa ngawo. Because you have a certain picture of God being painted throughout France. Ngoba ke kukhona indlela ethile uThixo avezwe ngayo apha eFrance. So the people, they were actually rebelling and they were saying no to this kind of God, this God that is injustice. Naku ke ngoku abantu ngenxa lo Thixo indlela avezwe ngayo bayamvukela lo Thixo besithi asimfuni lo Thixo ungenabulungisa. Which God actually were they actually defying?
Was it Ngowuphi lo the Thixo? God of the popes and the clergies, or the God that which we say is the God of heaven? Ngowuphi ke lo Thixo abangamfuniyo bamzondayo? Ingaba nguThixo weeklejizi ola amaqela amabini aphezulu azizityebi, okanye ngulo Thixo esimphakamisayo thina ngoku? You know, the question you've asked is very important. Uza nombuzo ngobaluleke kakhulu. It is the experience that some of us have gone through. Ngamava la abanye bethu abathe badlula kuwo, Where we have a certain understanding of God which we impose on people, apho sithi sibe nokumqondo okuthile simbeke uThixo ngendlela esimbona ngayo, sibe sesimnyanzelisa ebantwini, and then we cause those people to reject God. sibenze abo bantu okokuba bangamfuni uThixo Because they have a certain view of God which is not really accurate. ngoba banendlela ethile abamaze ngayo uThixo, esimveze ngayo thina, ingeyiyo kodwa indlela eyiyo le uThixo ayiyo yena. So my thinking is that they rejected against the God that they were presented with by the clergy. Ingcinga yam ke ithi bamye bangamfuni lo Thixo, bamzonda kuba nguThixo ovezwe yikleji ngendlela ethile engayiyo ke noko. Milton. Milton. Okay. My thoughts are as follows. When you Nantsi ke look at yes, Babylon at the beginning, asijonge iBhabhiloni ekuqaleni, we have learned that there was power struggle in that history, which is prophetic. siyabona ke into yoba kukhona ubango lwamandla olukhona phaya oluhambelana ke nesiprofetho. We have a group of people represented by Daniel who represents the true God of heaven. Bakhona abantu esibabonayo phaya abamelwe nguDaniel abaveza uThixo wenene wasezulwini. And then we have a kingdom Sibe nobukumkani which is influenced by a woman which represents another God. sibone ke lo kumkani onefuthe lomfazi oveza uThixo wumbi. So the interaction between these two groups, it's the subject of prophecy which we have been studying, I think. Indlela ke ezithi zabelane ngayo kanye nokusebenza kwezi groups zimbini, imeko ke yesiprofetho esi sisoloko siqhuba naso sisifunda. So when you look at the fifth kingdom, it's the same dynamics. We have got the martyrs and the Christians which were knowing the true God in that history. Sizawubona ke into yoba nakobu kumkani besithandathu bakhona abamele inyaniso bade bayifele amaKrestu esibonayo into yoba ke besoloko kuyikhona le nto iqhuba iphethini yayo. And then we have this religion in the kingdom which people were being forced to follow, which was not the true God. Kwelinye icala sinale nkolo abanyanzelwa ngayo abantu uba mabayithathe, inkolo leyo ke ngenguye uThixo wenyaniso. And when they are rejecting, they are not rejecting, I don't think they are rejecting the true God of heaven, because they were not true Protestants, those people who are rejecting religion in France. So xa bengamfuni lo Thixo ngeke sithi bebengafuni uThixo lo kwenyani, bebengafuni lo Thixo ovezwe ngendlela engeyiyo ombi yiFrance. The remnant of that friction or that tension, it's gonna lead the true Christians to actually either gain some of those followers, but they are a group of people which we know are true Christians, but they are not the ones prophecy was directing us or telling us in that story. Izawuba khona ke intsali yabantu abathile ke abazoyibona le nto, kodwa ke asingethi yiyo le isiprofethi esibhekiselele kuyo njengangoku.
So I think it perfectly fits with the story of Revelation 17 that we have learned that Lucifer's kingdom goes through a perfection process. Ithi ke le nto icacisa le nto besiyixelelwa kwiRevelation 17 ukuba uLucifer into indlela asebenza ngayo ngoku uyayibuphucula ngakumbi nangakumbi ubukumkani bakhe. So yeah, the answer to that question for me it's simple, that they don't realize that that's not the God of heaven they are rejecting, but it's the friction which is happening in the kingdom of Lucifer, which we are still going through. Impendulo ke endinayo ngaleyile ethi bengachasi bephikisa uThixo ongokenene kodwa lungqubano nje lukhona phakathi kobukumkani bukaLucifer nobunye ubukumkani bukaLucifer ebukhokhelele ekubeni uLucifer ezama ukuphucula indlela yokulahlekisa okanye ulawula abantu. Okay, Tato, because of Hello? of time, let's end it here. Let's keep this discussion and resume it next Sabbath. For now, let's pray so that we can have the children's lesson and catch up with other activities. Siyaphela ke apha ngenxa yexesha silungisela ukuba siphinde kwakhona xa sidibana kwisabatha ezayo siqhube. Yes, we can. But I think they are very good questions. Let's close with prayer. Thank you, Lord. There's also another there's also another hand here or someone who wants to get in. I don't know whether it's a question or comment. Okay, before you close, Elder, can I just come in? I know it's late. Go ahead. No, I just wanted to answer your question you asked about the fifth head. Oh, ndifuna ukungena ke nempendulo kulo mbuzo wenhloko yesihlanu. I think it's an established fact that when we talk about the fifth head, we will talk about the 10 kings of Europe. Ndicinga into yoba ke yinyaniso le esesivumelene ngayo into yoba xa sithetha ngobukumkani besihlanu sithetha ngezazizwe zaseYurophu ezilishumi. And the prophecies of Daniel chapter 7 particularly will tell us there's 10 horns and then 3 will be removed. If Daniel chapter 7 kuzosixelela into yoba zizoba lishumi impondo ezintathu zisuswe. And then now we will talk about this relationship of these kings with this woman or this Catholic Church. Bese ke sesifumana ubudlelwane balokumkani nobudlelwane ne-Roman Catholic Church. Yeah, so yeah, it's the kings of Europe, as we know that the Catholic was not only controlling France, but it was also controlling other countries there. Ile ukumkani baseYurophu ke nje basazi into yoba ibingalawuli kuphela iFrance i-Roman Catholic Church bisoloko ilawula nakwamanye amazwe njengalawa waseYurophu. But we are not denying that there's something special about France. Asiyiphikisi ke into yoba ikhona into especial ngeFrance. I think that's a different study and that's something that we can explore, but it's a different subject. Ndicinga into yoba ke sesinye isifundo esi esingafuna sisijonge nzulu ikwasesinye isihloko ke esingathi phinde sisijonge kabanzi. Yeah, to try to understand the prominence of France and how we relate to the United States of America, as Tato wants to go that route. Njengoba kuThato ebonakala ke efuna ukulandela lo mkhiba sijonga indlela iFrance ne-United States ezinobudlelwane ngayo. Yeah, but basically, if you ask a fifth head, what is the fifth head? I know our terminology, we keep saying it's the papacy, but basically we know the papacy doesn't have a kingdom. It's the kingdoms of Europe, and then this Catholic system will control these kings. Njengoba sithetha ke i-fifth head imalunga ne. Yeah, so imayelana amakhosi ase-Europe akontrolayo, so iPope icontrola la makhosi, so
but ngokwesiqhelo sikhuluma ngephepesi kodwa kahle kahle iphepesi ayina kingdom, umuntu one kingdom amakhosi, yabo. Yeah, so no, yeah, so yes, at that level, we will talk about these kings which have this marriage with the Catholic Church. Xa sikuloo ndawo ke sothetha ngezikumkani ezinomtshato ne-Roman Catholic Church. Yeah, so yeah, let me just stop there. Ndiphele apho. Thank you. Let's pray. Dear Lord, we Sithandaze. want to thank you for guiding us through this interesting study. Even as we consider carrying on with it next time, we ask that you will continue to help us settle in the truth that is meant to sanctify us. Thank you for hearing our prayer this time in Jesus' name. Amen.